Ni kosa kufikiri kwamba wote ambao hawafikii kufanikiwa wanacheleweshwa na kukosa shughuli za kufanya. Wengine wanajichelewesha wenyewe kwa kutokujua kwao siri ya kufanikiwa ni kuanza kidogo kidogo. Wengine wanajichelewesha kwa sababu hawajui siri ya mafanikio ni kidogo kidogo. Wengi wanachelewa kufanikiwa si kwa sababu hawana vitu vya kufanya ili wapate kufanikiwa, bali wanakosa kuelewa kuanza ni kidogo kidogo. Hawataki kuanza shughuli zenye matokeo kidogo kidogo. Wanataka waanze kwa kitu chenye matokeo makubwa ili wafanikiwe haraka. Kwa hiyo wengi wanaochelewa kufanikiwa, wengine wanajichelewesha wenyewe kwa sababu hawajui siri ya kufanikiwa. Wote waliofanikiwa walianza kidogo kidogo.